Къундет и къуитӏым я уэрэдымрэ ар яусын хуей щӏэхъуа хъыбарымрэ. Нэгумэ Шорэ зэритхымкӏэ уэркъхэу Тамбийхэ, Къундетхэ, Анзорхэ, Къуэгъулъкъуэхэ, Нардокъуэхэ сымэ я бынхэм Къэбэрдейм зэрыщеджэр лӏакъуэлӏэшщ е нэхъ лъэпкъыфӏ дыдэм къыхэкӏащ. Абы нэмыщӏауэ, зи гугъу тщӏа лӏакъуэлӏэшхэм ящыщу Къундетхэ нэхъ щӏыхьышхуэрэ хуитыныгъэ инрэ яӏэу, пщӏэшхуэ хуащӏу, я хуитыныгъэкӏэ пщыхэм зыкӏи къакӏэрымыхуу щытащ. Уэрэдым Къундет и къуитӏ жиӏэ щхьэкӏэ, а зэманым ятха урыс тхыгъэхэм Мыхьэмэт ӏэшэ фӏэкӏа, абы и къуэш Долэтджэрий зыщӏыпӏи къыщыхэщыркъым. Ауэ адрей и гъусахэр псори ӏупщӏу уэрэдми тхыгъэми къагъэлъагъуэ. Тхыдэ тхыгъэхэми, хъыбархэми, езы уэрэдми къыжаӏэр мыращ. Къундэтей, иджы Шэджэм Етӏуанэ къуажэм къыдэтӏысхьауэ щыта ермэлы лъэпкъ Мусэ тӏасхъэщӏэх нэгъуей хъаным деж кӏуэри щыхьэщӏащ. Хъаныжь къулейм и тӏасхъапӏэхэмрэ и мылъкухэмрэ зригъэлъэгъуащ, зригъащӏэри къэкӏуэжащ. Хъаным деж кӏуэуэ яхъунщӏэну Къундет и къуитӏыр игъэдэӏуащ, абы я гъусэу кӏуэну гуп зэхуишэсащ, Сасыкъ Исмел, Адыгэунэ Ахьмэд, Сэчрэч Умар, Гуэбэщӏэкӏ Екъуб, Щэуащхъуэ и къуэр, нэгъуэщӏхэри хэту. Минрэ щийрэ плӏыщӏрэ хы гъэм и бжьыхьэм а гупыр зэрехьэхри нэгъуей хъаным и уэтом кӏуащ къахъунщӏэну. Хъаным и цӏыхухэр псори лэжьакӏуэ губгъуэм текӏауэ, и пхъумрэ езы хъаныжь лӏыжьымрэ фӏэкӏа темысу зрагъэхьэлӏэри уэтом техьащ. Хьэщӏэ зэрырагъэблагъэ хабзэкӏэ езы хъаныжьыр къапежьэри, адыгэ шу гупыр иригъэблэгъащ, и хьэщӏэщ нэхъ лъапӏэм щӏишащ, хьэщӏэнышыр пшэру къахуиукӏри къигъэтхъащ. Ари зэфӏэкӏа нэужь, хъаныжьыр къеупщӏащ. Къундет и къуитӏу си хьэщӏэ, сыт щхьэкӏэ фыкъысхуэкӏуа, зиунагъуэрэ? Ахъшэ щхьэкӏэ фыкъысхуэкӏуамэ, фи тумэн пщӏырыпщӏ фэстынщ, тумэн пщӏырыпщӏыр фыфӏэмащӏэмэ, фи тумэн тӏощӏ-тӏощӏ фэстынщ. Ар а зэманым икъукӏэ ахъшэшхуэт. Былым щхьэкӏэ фыкъысхуэкӏуамэ, нэгъуей джэмыдэхэр бжьэпэплъщ, нэгъуей бжьэпэплъхэр пщӏырыпщӏщ, фи пщӏырыпщӏыххэ фэстынщ, фи пщӏырыпщӏыххэр фыфӏэмащӏэмэ, фи тӏощӏ-тӏощӏыххэ фэстынщ, къажриӏащ. Ижь зэман лъандэрэ хьэщӏэгъуакӏуэр хабзэу щыӏэт. Зиӏэм деж зимыӏэр хьэщӏэгъуакӏуэ кӏуэрти, уэкъулэ къызэрыкӏуар жриӏэмэ, зыдэкӏуам зэи къигъэщӏэхъу хабзэтэкъым. Хъаныжьым и гугъащ Къундет и къуитӏым и гупыр хьэщӏэгъуакӏуэ хуэкӏуауэ, арщхьэкӏэ гупым я мурадыр нэгъуэщӏт. Ахъшэ щхьэкӏи дыкъыпхуэкӏуакъым, былым щхьэкӏи дыкъыпхуэкӏуакъым, уи пхъуантэ фӏыцӏэжьыр къыдэт, жраӏащ. Пхъуантэ фӏыцӏэжьыр сиӏэжкъым, фызыхуей дыдэр къызэфщӏэ, жиӏащ хъаныжьым, хъунщӏакӏуэ гупым я мурадыр къыщищӏэм. Хъаныжьым цӏыхугъэшхуэ хэлъу гупыр къигъэхьэщӏауэ, ахъши былыми къаритыну щыжиӏэм, Мыхьэмэт ӏашэ и гущӏэм гущӏэгъу тӏэкӏу къыщыушщ, и уэркъ напэм еплъыжри, былым хьэлэлыр нэхъыфӏщ, жиӏащ. Арщхьэкӏэ уэркъ Сасыкъ Исмелыжьыр дыгъужь нэщӏам хуэдэу лъы гъэжэным и гур хуэбанэрт. Къундетхэ фи хьэлыжь тӏэкӏущ, жыжьэу фыщытым фыдалъэу, фекӏуэтэлэӏуэмэ фыубзэу, жиӏэри Мыхьэмэт ӏэшэр къигъэгубжьащ. Нэгъуей хъаныжьыр ныщӏишщ, уэто щӏыбагъымкӏэ иришэкӏри, мэл жьэгъэ хабзэу фӏибзащ. Мыхьэмэт ӏэшэм къигъэзэжри, пхъуантэ фӏыцӏэжьыр якъутащ. Къутыныр тайуэрэ къыдахщ, дыжьыныр хуауэрэ къыдадзщ, ахъшэри пшырурэ къыздащтэщ, шищым я хьэлъэ ирагъэкъуащ. Нэгъуей хъаныжьым ипхъу нэкӏухум фӏэкӏа уэтом зыри тестэкъыми, ари кӏийуэ хэмылъэдэн щхьэкӏэ къагъэкӏэсри къежьэжащ. Къурей губгъуэшхуэм къихьэжауэ, бжьыхьэпэ уэсыр жьычу къатесащ, жэщыбг мазагъуэти зибзыжри, щӏымахуэ уаери къатехъуащ. Урысхэм гъэ щӏагъэкӏыу Къурей ит щэджыжьхэм уаем ирихулӏэри ягъэсащ, дыщэ сырымэр ягъэуащ. Пщэдджыжьым нэхулъэр къыщищӏым я дыщэ нэрыплъэхэмкӏэ мывэ чылисэкӏэ адыгэхэр зэджэу щыта Воронцов къалэжьым дэплъэмэ, цӏыхухэр зэхэзежэу ялъагъу. Иныкъуэм хьэжэбажащэ къыдокӏ жаӏащ, адрейхэм хьэуэ, ди яужьым пхъэрыр къикӏынущ, дывгъэпӏащӏэ, жари, шэшэн шыгъуабжэр кӏэлъэфт, пхъэлъэф лъэужьхэр къызэранэкӏыу къежьэжащ. Ипэжыпӏэкӏэ пхъэрыр къакӏэлъежьауэ къыщӏэкӏащ. Къэхъунщӏэныр зы ӏуэхугъуэти зэфӏагъэкӏат, ауэ а къахъунщӏар хьэлэбэлыкъ хэмыхуэу къахьын щхьэкӏэ, Къызэрыкӏуэжыну гъуэгум мыхьэнэшхуэ иӏэт. Мис а къызэрыкӏуэжа хъуну гъуэгум щхьэкӏэ гупым зэныкъуэкъу къахыхьащ. Сэлмэн икӏыгъуэмкӏэ дывгъакӏуэ, жаӏащ иныкъуэм. Сэлмэныжьыр икӏыгъуэ закъуэщ, Бэтэгъэжь закъуэри къыӏутщ, Къущхьэ фочауэр ӏутыхэщ, абыкӏэ дыкӏуэ хъунукъым, Матэкъалэжьымкӏэ дывгъакӏуэ, жаӏащ адрейхэм. Матэкъалэжьыр фочауэщ зиунагъуэрэ. Зи мыажалыр ихьынкъым, псы закъуэри зэпыдупщӏмэ, адэкӏэ дызыубыдын щыӏэкъым, жызыӏэр ятекӏуэри, Матэкъалэкӏэ яунэтӏащ. Солдатскэм къыщыдэлъадэм, абы дэс дзэм ящыщ офицер щӏалэ япэуващ, Ваш документ! жиӏэри. Мэ, ваш документ! жаӏэри и щхьэр пагъэлъэтри къежьэжащ. Гупыр Солдатскэм къыщыдэжым, пхъэрыр абы къыдэлъэдащ. Солдатскэм хъумакӏуэу дэса гарнизонри пхъэрым къахыхьэри къакӏэлъыщӏэпхъуащ. Къажэурэ Шэджэмыжь банэм къэсыжри, ар гъэпщкӏупӏэ хъун я гугъэу хыхьащ. Арщхьэкӏэ пхъэрыр абы къэсри зэхэуэ хъуащ, банэми хамыгъэзагъэу къыхахури къыщӏэпхъуащ. Арыххэуи я къуажэ Къундэтей къэсыжат. Къундэтей къуажэбгъумкӏэ къыщыблэжым, кӏэсу къахь хъаныжьым и пхъур къуажэм даутӏыпщхьащ. Абы къыблэкӏри, Шэджэм чэщанэм итӏысхьащ. Абы хэту, а зэманым, Къэбэрдей мылицэм я ӏэтащхьэу щыта Аргъыщокъуэ Бэчмырзэ и мылицэ гупыр и гъусэу къэсри, пхъэрхэм къахыхьащ. Щӏыпӏэр щӏащыкӏыурэ, Шэджэм чэщанэм къыщагъуэтри зэхэуэр яублащ. Пшапэр зэрызэхэуэу, чэщанэм къафӏикӏуэсыкӏри, хъунщӏакӏуэ гупыр Жанхъуэтхьэблэ кӏуащ. Къундетхэ япхъу, Мэзанхэ я нысэти, абы екӏуалӏэри езыхэри едзэкъащ, яшхэри тӏэкӏу ягъэшхащ, зрагъэпсэхуащ. Нэху мыщу дэкӏыжри Аргудан банэм хыхьащ. Ар хыхьэпӏи хэкӏыпӏи зимыӏэ банэ ӏувт. Арщхьэкӏэ а махуэ дыдэм пхъэрыр къакӏэлъысри, банэм ебгъэрыкӏуэу щӏадзащ. Аргудан банэри гъэпщкӏупӏэ яхуэмыхъуу, абы къыщыхахум, Вэгъэдзыкъуэ мэзымкӏэ драгъэзеящ. Пхъэрыр кӏэщӏу яужь иту щакӏэлъыкӏуэм, гъуэгу пшэнжкӏэ кърагъэзыхри Андзурей кӏуащ. Зэкӏэ я лъэужьыр ягъэкӏуэдащ, я шыхэми езыхэми зыри ялъэмыкӏыжу ешащ. Адэкӏэ мыкӏуэфу Андзурей, Чыгъэдухэ екӏуалӏэри Чыгъэду и къуэм я дзыхь ирагъэзри елъэӏуащ, я шыхэмрэ езыхэмрэ игъэпщкӏуу зы жэщкӏэ заригъэгъэпсэхуну. Бысымым къащыгуфӏыкӏ зищӏри дзыхь захуригъэщӏащ. Я шыхэр бом щӏригъашэри ӏус яритащ. Езыхэр хьэщӏэщым иригъэблагъэри, хьэщӏэнышыр пшэру яхуиукӏщ, иригъафэщ, иригъашхэри игъэгъуэлъащ. Езыр къыщӏэкӏыжри, Налшык тетым деж шу игъэжащ. Пщэдджыжьым Чыгъэдухэ я хьэщӏэщыжьыр къаувыхьауэ нэху къекӏащ. Гуэбэщӏыкӏ Екъуб цӏыхубз щыгъынкӏэ зихуапэщ, къубгъан къищтэри, хадапшэм ит псыунэм кӏуэри абыкӏэ яӏэщӏэкӏащ. Мыдкӏэ хьэщӏэщым щӏаубыда гупым тхьэ зыхуаӏуэ, псэууэ замытыну. Ахъшэу къахьар жьэгу мафӏэм тракӏутэри ягъэс. Ахъшэр апхуэдизкӏэ мафӏэшхуэ хъуати, щэ бжыгъэкӏэ зэрызэкӏуэцӏылъым хуэдэурэ мафӏэ бзийм жьэгу уэнжакъымкӏэ иришырт, жаӏэ. Гупым я ӏэщэхэр хьэзыру яӏыгъыу хьэщӏэщым къызэрыщӏохри, зауэшхуэр яублэ. Зауэ гуащӏэ йокӏуэкӏ, а зауэм куэд хокӏуадэ, куэди яӏэщӏокӏ. Щэуащхъуэ и къуэм Ласкэн псыхъуэкӏэ ирегъэзых, Къундет и къуэм дрегъэзей, апхуэдэу гупыр зэкӏэщӏэпхъа мэхъури яӏэщӏокӏ. Мыхьэмэт ӏэшэ, Ермэлы Мусэ, Адыгэунэ Ахьмэд, Къухьэпӏэ лъэныкъуэмкӏэ щыпсэу адыгэхэм я деж кӏуэну яунэтӏ. Шордакъым нэсауэ Адыгэунэ Ахьмэд щаукӏ. Мыхьэмэт ӏэшэрэ Ермэлы Мусэрэ яӏэщӏокӏри, пащтыхьыдзэм езауэ шапсыгъхэм я деж макӏуэри яхохьэ. Сасыкъ Исмелрэ Щэуащхъуэ и къуэмрэ Шэшэным мэкӏуасэри хьэщӏэ зыхуащӏ. Исмел шэшэн гуп и гъусэу Шэшэным къикӏыурэ Къэбэрдейм щыхъунщӏэу щӏедзэ. Апхуэдэу зыкъомрэ хъунщӏакӏуэ къэкӏуауэ зы жэщ гуэрым къэбэрдейхэр потӏысри яукӏ.